Kreste. Our Savior. Muponisi wa hina. Our healer. Muhorisi wa hina. The only man. Wanuna a ri yexe. And the only Son of God. Na n'wana wa Xikwembu a ri yexe. Who left the heaven. Laha a sukeleke matilo. The holy place. Ndhawu leyi yo kwetsima. And come down. A chika hansi. To this world. Aka misava leyi. Jesus. Yesu. In order to save us. Ku va ta hi ponisa. To give us life. Ku va ta hi nyika vutomi. He is the good news. Hi yena mahungu lamanene. Jesus. Yesu. Is your hope. I ku langutela ka n'wina. It's your courage. I ku nyika matimba ka n'wina. It's your life. I vutomi bya n'wina. It's your restoration. I ku vuyeleriwa ka n'wina. It's your peace. I ku rhula ka n'wina. It's your love. I vurhandzu ra n'wina. It's everything to you. I hinkwaswo ka n'wina. It is the good news. I mahungu lamanene. In the empty space. Aka ndhawu leyi nga hava nchumu. In your heart. Andzeni ka mbilu ya n'wina. Which was supposed to be filled. Laha yi fanekele yi tatiwile. By your brother. Hi vaboti wa n'wina. Your mother. Hi mhani wa n'wina. Your father. Hi tata wa n'wina. Your sister. Hi sesi wa n'wina. Jesus. Yesu. Is everything. I hinkwaswo. Good news. Mahungu lamanene. Is all about. Ya vulavula. The forgiveness of our sins. Hi ku rivaleriwa ka swidyoho swa hina. We may have a case in this world. Hi nga va na mhaka etikweni leri. We ask forgiveness. Hi kombela ku rivaleriwa. People say, Vanhu va ku, I shall not forgive you. A ni nga mi rivaleli. But if God forgives you, kambe loko Xikwembu xi mi rivalela, your case is closed. Mhaka ya n'wina yi pfariwile. Good news. Mahungu lamanene. Is all about. Ya vulavula. The forgiveness of our sins. Hi ku rivaleriwa ka swidyoho swa hina. We may have a case in this world. Hi nga va na mhaka etikweni leri. We ask forgiveness. Hi kombela ku rivaleriwa. People say, Vanhu va ku, I shall not forgive you. A ni nga mi rivaleli. But if God forgives you, kambe loko Xikwembu xi mi rivalela, your case is closed. Mhaka ya n'wina yi pfariwile. There are some of the things. Ku na swilo swin'wana. If you are to get them, loko mi fanekele mi swi kuma, you need to give out something. Mi fanekele mi humesa swin'wana. In order to receive them. Ku va mi ta kuma swilo leswi. But your shepherd, kambe murisi wa n'wina, on the cross of Calvary, a xihambanweni xa Calvary, he has given out his life. U humenyukile vutomi bya He has yena. given out his blood. U nyikerile ngati ya yena. To pay for what you need. Ka ku va hakele leswi n'wina mi swi And to lavaka. pay for your life. Na ku hakelela vutomi bya n'wina. The blood of Jesus, Ngati ya Yesu, his life, vutomi bya yena, is enough byi ringanele to make you receive your life. Ku va byi endla ku n'wina mi kuma vutomi bya To n'wina. protect your life. Ku va byi sirhelela vutomi bya n'wina. Is enough Swi ringene to make you receive what you need. Ku va n'wina mi ta kuma leswi mi swi And to lavaka. protect what you need. Na ku sirhelela leswi mi swi lavaka. Jesus Yesu is your light. I ku vonakala ka n'wina. Is the light of your life. I ku vonakala ka vutomi bya Is the n'wina. light of your hope. I ku vonakala ka ku langutela ka Is the n'wina. light of your family. I ku vonakala ka ndyangu wa n'wina. Is the light of your journey of life. I ku vonakala ka riendzo ra n'wina ra vutomi. You shall never stumble. A mi nga yimi. You shall never fail. A mi nga tsandzeki. Because Jesus is the light. Hikuva Yesu i ku vonakala. You will never be afraid. A mi nga chavi. Because Jesus is the light. Hikuva Yesu i ku vonakala. Hallelujah. Amen. The Bible says, Bibele yi ri, Jesus Yesu is the one hi yena who breaks the yoke loyi a tshovaka joko of your slavery. ra vuhlonga bya n'wina. Look, Vonani, Jesus Yesu is born. u velekiwile. It does not end up there. A swi heleli kwalano. He is given U tlhela a nyikiwa to you. aka n'wina. You must know this. Mi fanele mi swi tiva leswi. The Bible says, Bibele yi ri, you will live mi ta hanya in safety a ku hlayisekeni at your home. a kaya ka n'wina. Tell your neighbor. Byelani makhelwani wa n'wina. Say it's a good news Mi ku i mahungu to lamanene know that you will live in safety ku va mi tiva leswaku mi ta hanya ku hlayisekeni at your home. a kaya ka n'wina. Matthew chapter 1, 2, verse 2, verse 1 to 2. Matthew chapter 1 verse 1 ku fikela ka 2. Jesus was born in Bethlehem of Judea Yesu u velekiwa Bethlehem wa Yudiya during the reign of King Herod. hi nkarhi wa ku fuma ka hosi And Heroda. about that time, Ene hi nkarhi wolowo some wise men tintlhari tin'wana from the eastern land arrived in Jerusalem ta ku huma le vuxeni ti fika Yerusalema asking, ti vutisa, where is the newborn king of the Jews? xana hosi leyi ha ku velekiwaka ya Vajudha yi We kwihi? saw a star when it rose, Hi vone nyeleti loko yi huma and we have come to worship ene him. hi tele ku ta n'wi gandzela. Now listen, Se yingiselani. They say, Va ri we saw hi vonile a star nyeleti that indicates leyi kombaka that Jesus is born. leswaku Yesu u And we velekiwile followed it. ivi hi landzelela. Look, Vonani a star nyeleti is there yi kona as a guideline. tanihi xi xo komba ndlela. When the word speaks to you, Loko rito ri vulavula na n'wina, Holy Spirit moya lowo kwetsima is your star. I nyeleti ya n'wina. Is the one who will say, Hi yena la nga ta ku follow this, landzani leswi, follow this. landzelelani leswi, Follow this. landzelelani leswi, Follow this. landzelelani leswi. We followed a star, Hi landzelela nyeleti, follow the star landzelelani nyeleti until it points out ku fikela loko yi ta fikelela yi Jesus kombisa is here. Yesu ku kona la. Hallelujah. Amen.